Azul, azul fell-awen, aslama-nwen, ass-agi amezwaru n Remḍan. Nekkini ssewwayeɣ, généralement ḥemmleɣ ad xedmeɣ mtewwem, yeɛni xas kan akka xedmeɣ-t-id kan à peu près, mais maɛlic, lmuhim lmucaraka, ur neskiddib ara, Remḍan aseggas-agi, ncallah ad d-yuɣal di lxir d rrbeḥ. Dagini acu i ḥwaǧeɣ ihi? Ḥwaǧeɣ, bon, la viande hachée iban, lḥemmeẓ, ifelfel aberkan, lkemmun, dagi sɛiɣ diɣ s-ayen kan i xedmeɣ i la sauce, ticcert, tamellalt, lemlaḥ, taɣenǧawt n ssmen, bien sûr, akked zzit ucu ara neqlu. Dagini acu ara xedmeɣ? Ad xedmeɣ, ad ṭṭfeɣ ticcert-ihinna. Acu ara s-xedmeɣ i ticcert-ihinna? Ad tt-sqecreɣ, ad tt-rrapiɣ yerkuli neɣ ddezet-tt, ad s-xedmeɣ lmeɛden, isem-is, a yemma, ad s-xedmeɣ lkemmun-nni akked ifelfel aberkan, surfet-iyi. Ad xedmen, ad ten-mélangiɣ akk wway gar-asen. Dagini ad xedmeɣ amur ameqqran, ad d-kkseɣ kan ciṭiṭuḥ akkagini bac ad xedmeɣ i les boulettes-nni. Dagini lemlaḥ, mi dagini balak anda tessimliḥem aṭas, parce que wigi ad yesɛu les boulettes-nni ad sɛunt, neɣ maca ad wen-d-iffeɣ d amerɣan. Dagini nɛawen xedmeɣ-as ciṭ n ssmen, ciṭ n zzit. Rniɣ-as ciṭ n waman bac ur d-treqq ara ticcert-nni. Rriɣ lḥemmeẓ-agi diɣ ad yeqlu yid-s yerkulli. Ccɣel ad d-yawi le goût-nni n ticcert-nni. Yuɣ lḥal, rriɣ aman ad azgagen, dagi ur sxeddmet ara aman isemmaḍen, neɣ maca lḥemmeẓ-nni, parce que yeḥma, ad s-ternum aman isemmaḍen, ad ikelleẓ. Dagi walit acḥal n waman i rriɣ, ur rriɣ ara aṭas, lḥeqq kan s wacu ara d-yewwi lḥemmeẓ. Nekkni dagi, la sauce ilaq ciṭiṭuḥ kan, ur ḥemmlen ara aṭas. Dagi yal yiwen amek ara yexdem, dagi ṭṭfeɣ-d la viande hachée-nni, rriɣ-as ciṭiṭuḥ n lemleḥ, taɣenǧawt n ssmen, rniɣ-as ticcert-nni akken umi xedmeɣ les épices-nni, tamellalt, mélangiɣ-tt akk, ẓram, rwit-tt akkagini alma tḥulfam i ssmen-nni, d ayen yefsi akk, yefsi, yefsi daxel, ad t-nexdem c'est des petits boules akkagini. Walit Allah ibarek acḥal i yi-d-iffɣen. Dagini, lḥemmeẓ-nni meḥsub yewwa, xas init-as yewwa, rriɣ-tent akk ar daxel, ǧǧiɣ-t akkenni almi yewwa yerkulli. Ha-t-aya ihi amek i d-iffeɣ. Ad wen-iniɣ ṣaḥḥa Remḍan-nwen, Remḍan aseɛdi amerbuḥ, win aɣ-d-yawin aṭas n ṣṣeḥḥa.